Peu importe le métier que tu fais, fais-le avec fierté. Ce jeune cire des chaussures, mais regarde bien. Il ne travaille pas avec la honte, il travaille avec l'énergie, la joie et la créativité. Pendant que certains se plaignent, lui il danse avec la vie. Pendant que d'autres attendent, lui il agit. Le succès ne commence pas dans les bureaux, il commence dans l'attitude. Aujourd'hui il cire, demain il brillera lui-même. Respect à tous ceux qui gagnent leur pain honnêtement. Continue frère, le monde regarde et ton courage inspire.